Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilion M. Oscoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Ferdinand de la Cruz, Baby Pantig. Iyabe tala king panalangin tamu ding donors tamu pu para king bulan ning Disyembre. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes Tree, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florine Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Eliza Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria de Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe de Jesus family, Martin Joseph Mercado, Mariz Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry de Jesus Ramos, Doctor Ricardo de Jesus family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olalia David, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes Nine, Paolo Bello, Pamela Cogna, Jessica Del Rosario, Joanna Verzosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung mengawa na bie, manalangin tamu pu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonoria Lung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marie Crenzi Taruk, Among Sison, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabela Castro Rivera, Purita E. Resido, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Junior, Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timug Junior, Difna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honovi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Eufrasina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Hilario Licup, Felicimo Licup, Reynaldo Tiomico, Licenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Fernando Galang, Frederick Galang, Richard De Leon, Corazon Vergara, Rafael Bungay, Leticia Bungay, Carmen Regala, Dindo Rivera, Bernabe Rivera, Feliciano Malang, Gloria Malang, Jonep Rodriguez, Kerubin Soto, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngeni ban pasalamatan taya ing Ginung Dios karing sablang kalam a pikalub na kekatamu, at ing kapulungan na, at aduan ing kayang bendisyun, ban lalu yang mipabanalan ing santuaryu ning Birhen ning Lourdes, keti king kekatamung arkidiosesis. O Ginu, ika na ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dai. Bayu la palinto ring bunduk, o bayu pan misapuak ing labuad o ing yatu, ika na ing Dios, alang penibatan at alang kayangganan. Ginu, dinan mung kaganapan ing kekeng inumpisan. Malyari meng ibalik ing tau king alikabuk. Makagyung sabian mu mu, "Magbalik kayu, ikayung mistulang anak ning tau." Keka, ding libung banua, anti lamung metung a aldo. Mengari la mu king napun a dinatang at milabas, anti lang metung a oras ning pamagbante ning beng. Ginu, dinan mung kaganapan ing kekeng inumpisan. Ituru mu kaming kilala king kakuyaran na ning bie. Balang mikapmuan kabiasnan ning pusu mi. Ginu, payaplak ka. Angga kapilan wari ing kekang mua. Karening kalulung alipan mu, pakalulu ka. Ginu, dinan mung kaganapan ing kekeng inumpisan. Gisingan mu kami neng abak, kipmuan king lugud mu, ban masaya kami't matula balang aldo. Ipakit mu karing kekang talasuyu ing arapat mu para kekami. Ipakit mu karing anak da ing kekang ligaya. Ginu, dinan mung kaganapan ing kekeng inumpisan. Ngeni, pasaup tamu king Birhen ning Lourdes, ban ipagkalub ning Ginung Dios ing kekatamung kayadwanan. Ing kekatamu pung pakibat, Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ipanalangin mu kami. Ulitan taya. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ipanalangin mu kami. Aduan mi keka, O Dios Ibpa, ing pagkaluban mu keng malinis at dalise pilubluban, ban karing sablang dapat ning pamibie-bie mi, asamban, apurian, ampon apasalamatan da ka. King saup ning Birhen ngaming manalangin. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ipanalangin mu kami. Aduan mi keka, O Dios Anak, ing pagkaluban mu keng matibe at malalam a kapanayan, ban king pamakiagum mi keka king banal a Eukaristia, asundu mi ing kekang misyun, at apalaganap ing mayap a balita ning kaligtasan. King saup ning Birhen ngaming manalangin. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ipanalangin mu kami. Aduan mi keka, O Dios Espiritu Santo, ing pagkaluban mu keng sikanan lub at inspirasyun, ba ming lubus apalaganap ing debosyun king Birhen ning Lourdes. King saup ning Birhen ngaming manalangin. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, papurian da ka king pamiparala mu king kekang Banal a Espiritu karing pusu mi, ban ituru na kaming manalangin. Bendisyunan me sana iting maybayung lugar a pepanalanginan, at deting bangku para king kapanyamban keka. Ituru mu kaming gumamit kareti, at ing saup king tapat a debosyun king Birhen ning Lourdes. Sumulung kami sana king kasalpantayanan at lugud, at ikatula mu kami sana karing pamibie-bie mi. Keka ing sablang kapurian at ligaya, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekaming Talapagligtas, kambe ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Nandin pung lalakad tamu papunta keni, nanu ing kakanta ra? Deng kekatang choir, nanu ing kakanta tamu? Gulisa kayung mipnung tula. Lalawan da kayu pu nandin. Lalawan da kayu pu nandin, e kayu ata matula. So, atyu tamu keni matula, a susundu ing kekatang pamaglakbe. At kaniting misa, aduan tamu king saup ning Indung Birhen, parati ta sanang kikilalanan kalupa na atyu kekatamu ing Apung Ginu. At sana kapamilatan na niti, pane lalto king kekatang bie ing kapanayan, ing lugud, ampo lalu na ing tula. Buklat ta la ngeni ring sarili tamu king Apung Ginu. At kabang aminan ta la ring kekatang kasalanan, tanggapan tamu ing kayang lugud at ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Mama Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mung pakiramdaman ing panalangin ning balayan mu, ban ikami sablang mitutula king panyatang ning bugtung a Anak mu, antimong taung kalupa mi, apangintuliran ming kamtan kaya ing ablas ning bie alang angga, potang datang yang miyuman kambe ning sablang kamalan na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magaring kayabe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king dalit da ring sablang dalit. Daramdaman ke ing palsintan ku, lawen ye ing daratang, luksu-luksu ya karing bunduk, lundag-lundag ya karing bunduk-bundukan. Ing sinta ku kalupa ne ning gasela, mengari yang biserung usang lalaki. Lawan yu nung nu ya karin, atsu king gulut ning bakud mi. Babatyo ya kilub karing awang, sisilip ya karing siwang. Kukulait ing sinta ku, nganang kukulait kanaku. Mekeni irug, mekeni malagu ku, tara. Lawan mu, ing panaun na ning dimla milabas na, linipas na't meko ing uran. Ding sampaga lalto na la king labuad, ding panaun ning pamagsaya da ring ayup miras na. Ing aus ning batu-batu mararamdam na king libut labuad tamu. Ing dutung a igera lalsut ne igus, at sasangalngal la banglu ring sampaga da ring ubas. Mena ka keni, o sinta ku, mekeni, malagu ku, mekeni. O paloma kung makasale king siwang da ring mangaragul a batu, ding aspak da ring batung matarik. Pakit me kaku ing lupa mu, paramdam mu kanaku ing siwala mu. Uling ing siwala mu misna king lambing, at ing lupa mu tutu yang makawili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ye ing Ginu king lira, dalitanan ye kambe ning lirang 10 kuerdas. Parangalan ye king dalit a bayu, pasidalit kayung masikan, manigtigan kambe ning sablang gelingan yu. Dapot ding sariling balak ning Dios, manatili lang mayap kapilan man. Ing kapagnasan ning pusu na magluid kabang kaba. Nuan ya ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu. Nuan la ring taung pipili na nang maging sarili nang balen. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampong kalasag mi. Kaya ring pusu mi tula ing atutuklas. Manalig kami king banal nang lagyu. o Emmanuel, Ari ampon Hukum mi, datang na ka, ban iligtas mu kami, Ginung Dios mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Ginayak yang maglakbe i Maria, malapit yang minta king metung a balen king bulubundukin ning Judea. Karas na king balen nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning atyan na. At i Isabel, kinatmu ya king Banal a Espiritu. At gingkas na king masikan a siwala, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu. Makananu kung pangaintuliran king ing ima ning Ginu ku datang ya at dumalo kanaku? Pablasang kabud miras karing balugbug ku ing pamamuge mu, linuksu ya king tula ing pungul kening sepupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manatili kayu pung makatalakad. So, atyu tana pu keng kalibugtan na ning kekatamung gagawan a pamagsadya para king daratang kapiestan na ning anibersaryu ning pangabait na ning Ginu, yapin ing Pasku. At masanting isundu tamu naman babalikan ing gewa ra retang taung minuna kanita kekatamu, nyang minuna yang datang ing Dios kapamilatan ning kayang Anak. At metung kareti, of course, yapin ing Birhen Maria. Matatandanan yu pu, ing Ebanghelyo napun, yapin ing pamipasyag na ning anghel kang Maria. Ing panagkat na king planu na ning Apung Ginu. Gawan na ing pamagligtas na ning Dios, dapot e na, balamu, e na pamilit ini. Nune, agkat ne ing metung a taung kalupa tamu, bang kanita malaya yang tangu. Malaya yang tangu. E na sinabi ning anghel kaya, "Maria, whether you like it or else," ayali. No? E ne pematakutan ning anghel, "Maria, o ini ing buri na ning Apung Ginu, kailangan mamintu ka, nung ali mayari ka balat." No. Sinabi na kang Maria, "O ini manganak ka." E na lubusan aintindian Maria, pero sinabi na ning anghel kaya, "King Dios alang imposible." At detang amanung areta, ila ring penwalan nang Maria. Na ing sinabi na ning Apung Ginu kaya, mapalyari. Tune pin, iya ing maging indu na ning Talapangabus. Nya sinabi na, "King Apung Ginu ku, bandi na ku ning Apung Ginu, alipan na ku ning Apung Ginu, at siya ing ating upaya kanaku at tatangu ku king buri na." Ining ebanghelyu kekatamung dimdam ngeni, susundu ne itang mengapalyari king ebanghelyu napun. Nung balikdan tamu, anyang sinabi nang Maria, makananung mapalyaring ini? Wa, atin na keng pamitanguanan Jose, pero e ke pa man miyabe. So, makananu kung manganak? At sinabi na ning anghel, dinan da kang metung a tanda, ngana. Lawen me ing kamag-anak mu, Isabel o Elizabeth. Bauk ya at double jeopardy pa, matua neng matua. Pero, kanam na nang bulan ning kayang dadalang anak. O ini sangkan para kanaku, na ing Indung Birhen memalagwa ya ban puntalan ne ing kayang pisan i Isabel. Bang kanita, lawan na ing gewa na ning Apung Ginu keng kayang pisan. At anyang datang ya karin, ini naman di sana i Elizabeth, e mu i Maria ing ikit na, nune akilala ne naman ing dadala na. At ing dadala na, ya pin ing kekatang Talapangabus. Nya sa sinabi na kaya, Maria, ngana, kapalad mu. You are blessed. Bakit? Uling meniwala ka na ing sinabi na ning Dios keka mipaltutu. O yan pu ing kabanalan. Potang magtiwala tamu at bibili tamu ing kekatang bie king kaburian na ning Apung Ginu, kanita lalto ing kabanalan na ning Dios. Kanita lalto ing kabanalan tamu. Uling ing lalto, ya pin ing Apung Ginu, kapamilatan na ning bie tamu. Laluin ku la pu rening makasabit keni, detang Hail Mary. At metung a kekatang babanggitan keng pangadi tamu, "The Lord is with you." Ing Ginu atyu keka. Ing Ginu kang Maria ya mu? Nanu pung palage yu? Ing Dios atyu ya kang Maria mu? Nandin pu, bayu ne ipasyag Apung Elmer ing ebanghelyu, pepaganaka na naman kekatamu, ing Ginu atyu kekayu. Ne? Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At na sinabi yu kang Among, at kekayu Among, atyu ya naman. Keni taya akakit masanting a alimbawa ing Indung Birhen, kabang sasadya tamu ing kekatang kapagmasusyan king darat a pastu. Nanu ing malilyari potang kikilalanan mu mitmu kang Apung Ginu? Kalupa ning gewa nang Maria, mitmu yang Apung Ginu, mitmu yang Kristo, mitmu yang Dios, atyu kaya, nya memalagwa ya ban nang ipakit ing presensya na ning Dios. Potang mitmu kang Apung Ginu, mitmu ka namang lugud. Potang mitmu kang Dios, potang mitmu kang Kristo, king kekang gagawan, ing lalto ing Apung Ginu. Masanting ya pu sigurung pansinan ini. Mapalyaring atin na kayu listahan kanyan nung ninu reng dirinan yu regalu, ne pu? O baka atin kayu naman listahan nung nukarin la reng piaduanan yu regalu. Masanting siguru, lawan tamu, ot mamie kang regalu. Ot mamie tamu. Bang kanita, patse dininan me, dinan na ka naman. Ing Apung Ginu, tiruan na katamu, obat lelangan na katamu. Lelangan na katamu, ban maging kawangis na katamu king pamamie sarili. At oyni ing akit tang masalang alimbawa king Indung Birhen. Potang mamie tamu, kekatamung pigunaman, obat mamie ku? Kanini kaya babie ku ngeni a regalu, tanda ne ning pamamie ku naman kang Kristo, kening tatanggap? Masanting pung lawen taya ita. Uling, nung mamie tang regalu at ala yang koneksyon ketang babie taya naman at paramdam ing Apung Ginu keng regalu tamu, then, itang babie tamu, nanu kaya ing express na? Tanda ne ning nanu? O ini panagkat na kekatamu, nining kekatamung susundu a pamagsadya. Potang kitmuan kang Apung Ginu, mangatmu ka naman lugud. At patse kitmuan kang lugud, Mabilis ipakit ing lugud a yan. E wari pu, dinalan tamu naman keng lulugud, ale? Potang crush me, o kaya kaluguran meng metung a tau, maglolo ka, alang oras na ipakit mu itang lugud. E pu makanyan? Diang marayu yan, diang malikabuk itang lugar, puntalan me ing kekang girlfriend. E pu makanyan, e? Uling ing mitutulak, yapin itang lugud. Palage ku makanyan mu naman ing milyari keng Indung Birhen. Memalagwa yang minta kang Elizabeth. Bakit? Uling kitmuan yang Kristo, kitmuan yang lugud, at ini malaglagwa neng dinake. Ini pu sana yang kekatang aduan a grasya. Pangpilan tane pung misa kanyan ini? 16, 17, 18, 19, 20, 21. Panganam ne pu. Atlu na kanyan, kaybat Pasku. Medyu lawan tamu. Kareni kayang kekatang simbang bengi, mangatmu ta kayang Kristo. Kakatmu ta kayang Kristo. Anam tanang benging makiramdam king amanu na ning Apung Ginu. Anam tanang benging maglinya ban tanggapan ya i Kristo king sakramento. Kumusta naman? Kinatmu tamu kang Kristo. Sana, kabang susundu tang magsadya para king daratang a Pasku, mikapamigatagun tamung manahimik at migunam, pakiramdaman ta ne man i Kristo. Pota tutuktuk ya i Kristo kekatamu, atyu ya kekatamu, bisa ya lumual, bisa yang mamasyal, bisa yang paramdam, ban pakit yang lugud, ban pakit yang tula, ban pakit yang kayapan. Pakiramdaman ta ya, pota tutuktuk ya keng pusu tamu, buri na katamung gawan kasangkapan, ban idala ta ya karing kalupa tamung tau, kalupa na ning gewa na ning Indung Birhen Maria. Mipapangadi tamu pu, at pasibayu, aduan tamu ing saup na ning Indung Birhen, para bang kanita, ayapusan tamu ing gewa na king pamipadala kang Kristo karing bibisitan tamu. Amen. Isabel, miparangalan ya king kapamilatan ning pamandalo ning Indu ning Ginu na. I Maria bisa yang makirake king tula na. Ilapit tala ring panalangin tamu king Ibpa, a pakamal kareting mepiling maging nuan a babai. Nga tamu makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing banal a kapulungan maging masigasig ya king pamilaganap king mayap a balita ning kaligtasan karing sablang tau, lalung-lalu na reting atsu karing malaut ampon makasuluk a lugal. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamuntuk ning gubyernu, pakit lang makapasubaling masabal karing pakakalulu, alang pibale-bale, ampon karing alang akarapat king bie, king kapamilatan ding programang pagkabie ampon kasuyuan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding familia ampon komunidad, malikid lang utang a lub, uli ding bendisyun a tinggap da, at idake ra iti karing mangailangan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kawangis nang Nuan a Maria, antimong komunidad ampon sikakatau, pagpilitan tamung dumalo, lumingap ampon sumuyuk karing kapatad tamung mangailangang material ampon espiritual a saup. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding mengaun a bie, tamasan da na ing tula ning pamakiyagum king Dios, king kayarian na king banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, pahayag mu ing pangayatsu ampon pamanantabe mu, busal mi, king ganaka ampon pamamie rang saup ding kapatad mi. Asundu mi ya sanang papasyag ing lugud mu, king kapamilatan ning pamisane mi king metung a bie makarikil king kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung laun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, malugud mu la sanang tanggapan deting yayain ning balayan mu, ampat king pakalulu mu, birian mu lang pigkalub kaya reting mismung daraun na, at papalyarian mu la sanang mialilan ngeni karing misteryu a makakabus kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Inula da ring sablang propeta ing kayang panyatang. At dela ne ning Indung Virgen king kayang sepupunan, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a talapaminyag, ban ipulalag ne ampong ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na. Ban keta, king panyatang na, dasan na kaming maingat ampong manalangin, kambe ring pusu ming mangatmu king kapagmulalan ampong kapurian. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel na ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panikapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu nang kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, king kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampo iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyaun a bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, king Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisan metungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula taya pu ngening yampang ing waga na ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iting pamakiabe ming ginanap karing banal a misteryu, magsilbi ya sanang kalasag kapilan man para king balayan mu. Ban king pangapailalam ming mitmung lugud king kamalan mu, pangintuliran ming kamtan labis-labis ing kapaldanan king kaladua ampo king katawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tapos saglit. Pasalamatan taya pu ing Apung Ginu, dakal ya pepadalang sumaup kekatamu, ban ayusan ya ing kekatamung shrine. Makanyan mu naman, palakpakan yu pu ing sarili yu, ban kanita swelu tamu. Pasalamatan taya naman i Apung Dong, migising maranun, alas 12:30 pa mu makagising ne, meglakad ya manibat San Fernando para abayan na katamu ngeni. Pasibayu, dakal a salamat kekayu ngan, king kekayung pamanantabe. Siklaud tamu pu ngeni para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Nyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula ming gewang suging santuaryu. Ibat karin payabut mu la ring kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kapanamdaman, kaladua at katawan. Nya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud. Panikuanan mu sanang ipagkalub ku kayadwanan. At ing kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ngang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ave, Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun tana iting misa, ume tana ngeni mipnung kayapan at tula manibat kang Kristo. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.